igad i d aɣ-d-ittwalin, wigad i d aɣ-d-ittwalin, ad wen-d-iniɣ sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen, merḥba yes-wen ar s iɣimi-agi-nneɣ n Remḍan. D iɣimi ukud tuɣem tannumi tura, imi 15 n yum-agi, nnuba-agi i d-tettɛeddi kul tameddit. Ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen, u ad d-iniɣ i watmaten-iw d yessetma i yellan akked-i dagi, tella akked-i Ḥayat, yella akked-i Muḥemmed tameddit-agi, ǧmiɛ, yeɛni am wakken nella dagi, ad neɛreḍ ad nesqerdec, u ad nesfirrec, u ad nehder ɣef wayen yellan di Lezzayer neɣ berra ɣef Lezzayer. Tazwara, ad sen-iniɣ i wigad-agi yellan akked-i, mselxir fell-awen, ṣaḥḥa lefṭur-nwen. Ssalam ɛlikum a Ḥamid, ṣaḥḥa lefṭur-ik a gma. Muḥemmed, neɣ Ḥayat. Ad nezwir si Ḥayat, d tamecṭuḥt-nneɣ, ad nezwir si Ḥayat. Ḥayat, nekkni nettwali, nessen yiwet l'aya, yeqqar-d: "لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم". Yeɛni l'aya-agi, yenna-tt-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di lkitab, u d ayen i yellan, yeɛni d lwaqiɛ, yeɛni linsan ma yebɣa Ṛebb lɛalamin ad s-ikkes ayen i t-yuɣen, ilaq qbel ad iḥaseb iman-is netta, ad ikkes ayen ur nlaq ara, bac akken Ṛebbi ad s-ikkes ayen akken ur s-nlaq ara i netta. L'aya-agi, yeɛni, lukan ad tt-nṭebbeq ɣef lmujtamaɛ lǧazayri, yeɛni ccɛeb lǧazayri. D acu i ilaq, yeɛni, d'après toi, d acu i ilaq ad ixdem, d acu i ilaq? Anɛam. Tazwara ad iniɣ merḥba yes-wen, ṣaḥḥa lefṭur-nwen. Donc, ma nebɣa ad ikkes Ṛebbi ddel fell-aneɣ, ad nseggem, ncallah, ilaq ad nseggem iman-nneɣ. Je pense nekkini, tamezwarut, agdud n Lezzayer ilaq ad yissin surtout ttaɛamul akked wiyiḍ. Ddin-nneɣ yenna-yak: "الابتسامة في وجه أخيك صدقة". Nekkni nettwali, remarquer aṭas n Izzayriyen, u tura truḥ l'ibtisama-agi neɣ taḍsa, mi ara walin yiwen, akkagi ad ẓeyyren tama-nsen, ad ttxezziren akkagi, c'est-à-dire méchamment et tout. Donc, lḥaǧa tamezwarut déjà, lmuɛamala, ad ttɛamalen akked medden bien, l'ibtisama toujours, surtout lekdeb, lexdeɛ, takerḍa daɣen. Donc, ilaq ad nseggem bezzaf leḥwayeǧ. بارك الله فيك حياة. محمد. Aslama-nwen, السلام عليكم, azul fell-awen a Ḥamid. Ṣaḥḥa lefṭur i wigad yettwalin, daymen ad sen-nettmenni Remḍan aseɛdi. Mi d-thedreḍ ɣef l'aya-agi a Ḥamid, tzemreḍ ad tfehmeḍ si snat lǧihat. Naɛam. Ma lmumen ad yili deg ubrid n Allah subḥanahu wa taɛala, ay ileḥḥu, ur yeɛwij ara, sma ad yeqqim deg ubrid-nni akkagi, Allah subḥanahu wa taɛala ad yelli fell-as kullec, ad yelli akk fell-as tiwwura. Ma yewwi iman-is bac ad idirapi, ad yerwel ɣef ubrid n Ṛebbi, ad s-d-ɣlin akk lmacakil. Kini: "فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا". Iḥebb iqul, umdan-agi ara itebɛen lhuda n Allah subḥanahu wa taɛala, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad s-isehhel akk lecɣal-is, ad s-yelli akk tiwwura, ma yerwel seg ubrid n Allah subḥanahu wa taɛala, ad d-ɣlin akk lmacakil fell-as. Daɣen bnadem ad teɣreḍ l'aya-agi daɣen si lǧiha tayeḍ, ma telliḍ keččini di lḥira, xaṭer ad nehder à l'échelle individuelle, ma yili bnadem weḥd-s, u ad nehder ɣef ugdud aǧmaɛin di tmurt n yinselmen, ad nini di tmurt n Lezzayer ar ɣur-neɣ. À l'échelle individuelle, kul yiwen yesɛa liḥala-ines. Kul yiwen ad ixdem un plan, ad iwali acu n liḥala i deg yella netta. Umbeɛd ad ixdem, u daymen ilaq ad telḥuḍ s liman, lianna liman-agi netta d ccerṭ ḍaruri bac ad d-teffɣeḍ si taluft i yellan deg wasmi. Ma txedmeḍ bac ad d-tessaliḍ liman-inek, abrid-inek ad iban. Kini: "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا". Lǧihad-agi mačči ḥebb iqul ad terfdeḍ sslaḥ neɣ acu. "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا", ad txedmeḍ, ad tqewwiḍ iman-ik deg ubrid n Allah subḥanahu wa taɛala. Wagi d yiwet lmeɛna si lmaɛani n lǧihad, amek ara tseggmeḍ iman-ik, amek ara tqewwiḍ iman-ik. Ayɣer i k-d-nniɣ liman a Ḥamid? Lianna Allah subḥanahu wa taɛala yenna-d: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. D acu n ccerṭ? D liman. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Akini daɣen rrezq u leḥwayeǧ-agi, akini وإن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Tebɣiḍ ad k-yerfeɛ Rebbi, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Naɛam. Muḥemmed, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, yeɛni tura, ma nwali akkagi laya-agi, u ma ara nwali lweḍɛ, yeɛni ad nwali anda i tewweḍ, anda i wwḍent tmura n yinselmen. Yeɛni, yadra nezmer ad d-nini parce que jebden iman-nsen ɣef Rebbi, neɣ parce que ur la xeddmen ara akken ilha ayen i d-yenna Rebbi, neɣ d acu-t wannect-agi, a Muḥemmed? Mi ara tqeṣṣreḍ akked wegdud, ad twayeḍ lḥaǧa n wegdud, ccuɛub ɛammatan akkagi, ḥemmlen ddin, ḥemmlen ad tebɛen awal Allah subḥanahu wa taɛala, walakin daymen ad tuɣal ar lḥukumat, wigi i yeṭṭfen. Nihni, xaṭer mi ara ṭṭfeḍ umdan weḥd-s, il est faible meskin dans un système. Ur yezmir ad yexdem walu dans un système, le système ad t-idawwer amek i yebɣa netta. Tsemma le système-nni yezmer ad t-iḍur. Yezmer ad iḍur liman-ines. Par exemple, ad tafeḍ yiwen, est-ce que yezmer, par exemple, ad ilḥeq ar ddaraǧa ma yesɛa arraw-is, ur yesɛi ara lexlaṣ mliḥ syagi. À un certain moment, netta yezmer ad iṣber s liman-ines, s waswit, walakin ma iḍewwer akkagi, ad iwali tawacult-is, arraw-is, tout ça. Arrac-nni zemren ad s-inin c'est un problème, yetfetten meskin, ur yezmir ad ilḥeq, tout ça. Donc c'est le système qui doit prendre en considération. C'est le système, netta ara isehlen i medden kullec, fahem? Surtout di tmurt-nneɣ. Tfehmeḍ? Naɛam. Un pays i yesɛan kullec, i yesɛan asmit, rnu-yas ddin, pourquoi ça marche pas, kina ad tt-id-bduɣ seg usawen. Wigad i yeṭṭfen nihni i ibeɛden, premièrement, seg ubrid n Rebbi subḥanahu wa taɛala, ma aceɛbi, ma yebɣa, xaṭer ur nezmir ara akk ad neṣber a Ḥamid, kul yiwen ḥsab ddaraǧa n ṣṣber-nnes, tfehmeḍ? Walakin, puisque sma Allah subḥanahu wa taɛala yefka-aneɣ-d lxir-agi, yefka-aneɣ-d lislam-agi, même ad twaliḍ iman-ik dans un système qui te prend pas en considération, dans un système ur k-yexdim ara ttawil bac ad tḍebɛeḍ mliḥ abrid n Rebbi, keččini ilaq ad tafeḍ la solution iman-ik, amek ara tiliḍ d lqawi. Justement, Muḥemmed, semmeḥ-iyi, bɣiɣ, truḥeḍ-iyi ɣer yiwet useqsi i bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Naɛam. Amek i yezmer, yeɛni, wegdud ad ibeddel iman-is bla ma yeḥwaǧ azabu? Amek i k-d-nniɣ, Ḥamid, Allah, linsan ara yeṭṭfen di Allah subḥanahu wa taɛala, xaṭer ad teṭṭfeḍ deg win i k-id-ixelqen. Tfehmeḍ? En même temps, ad tesɛuḍ l'entourage-inek. L'entourage-agi ad yili akk avec une énergie positive. Tsemma ad textireḍ medden ara ibedden yid-k di lqewwa. Lianna Allah subḥanahu wa taɛala ihḍer-d, yenna-as i Rasul صلى الله عليه وسلم: وهو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Ilaq lmumnin, وألف بين قلوبهم. Allah subḥanahu wa taɛala yejmeɛ-iten-id, yenna-as: ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Donc, nihni, à l'échelle individuelle, weḥd-s yexdem iman-is. Ilḥeq ar yiwet n ddaraǧa anda ara k-d-yefk dagi. Le groupe, ma yili individuellement yiwen ihegga iman-is. Ḥebb iqul ihegga iman-ik nnaḥya تاع الهدى، العلم، الإيمان، sma aql-ak d lqawi. Umbeɛd, les forces-agi, ils vont se réunir. Ils vont se réunir akk lqewwa-agi, liman, d liman, d liman. Ad d-teffeɣ une force meqqret anda i d-yella Allah subḥanahu wa taɛala: ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Lukan ad d-tefkeḍ akk idrimen n ddunit-agi, ur zmireɣ ad ten-ǧǧeɣ. Rebbi subḥanahu wa taɛala s liman-nni yejmeɛ-iten-id. Donc, à l'échelle individuelle, ma tiliḍ weḥd-k, ad tqewwiḍ iman-ik, ad tsehleḍ lmuhimma i l'entourage, ad tsehleḍ lmuhimma i kullec, axaṭer ad d-tuɣaleḍ c'est un caractère qui n'est pas difficile. Teṭṭfeḍ di Allah subḥanahu wa taɛala, win i s-d